August 7, 2025. Ang malakas na kulay ay una, lambuhon or dark gray. Pangalawa, kabilyada or gold. Pangatlo, pulang sunog na mga dark legs. Pang-apat, pulang sunog na mga white legs at yellow legs. Pang-lima, pulang basag na walang bandila. Pang-anim, binabai. Pang-pito, pulang natural. Pang-walo, alimbuyogin. Pang-siyam, puti. Pang-sampo, sinibalang or bangkas. Ang mahinang kulay, day of full moon. Una, balaw or dum. Pangalawa, talisayin. Pangatlo, abuhin. Pang-apat, prospect. Pang-lima, malatuba. Pang-anim, chocolate. Pang-pito, kanawayon. Pang-walo, spangle. Pang-siyam, pulang basag na may bandila or dalasupi. Pang-sampo, pumpkin. Feather top scorer. Una, lambuhon or dark gray, 20. Kabilyada or gold, 18. Pulang sunog na mga dark legs, 16. Pulang sunog na mga white legs or yellow legs, 16. Pulang basag na walang bandila, 16. Binabai, 14. Pulang natural, 14. Alimbuyogin, 13. Puti, 12. Sinibalang or bangkas, 12. Balaw or dum, 0. Talisayin, 2. Abuhin, 4. Prospect, 6. Malatuba, 6. Chocolate, 8. Kanawayon, 8. Spangle, 8. Pulang basag na may bandila or dalasupi, 9. Pumpkin, 10. Legs top scorer, yellow legs, 14. White legs, 12. Blue legs, 10. Green legs, 5. Black legs, 10. At maraming